Nyob zoo tsoom phooj ywg tag nrho txhua leej txhua tus, kuv Tooj Pov yuav rov qab los muab ib zaj dab neeg sib ntaus sib tua los yog ob tug phooj ywg rov qab los ua yeeb ncuab sib tua los tshawb hais rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nrog mloog. Sawv daws mloog soj qab taug lw mus seb ho yuav lom zem npaum li cas los yog ob tug ho yuav ua yeeb ncuab mus txog qhov twg. Yog li no, zaj dab neeg no nws muaj lub ntsiab li no. Thaum ub muaj ob tug kwv tij los yog ob tug kwv npawg, ib tug lub npe hu ua Nyav Xam, ib tug hu ua Leev Thoos. Yog li no ces ob tug kwv tij no me nyuam yaus me me aiv uas ua si niaj hnub tuaj ua si ua ke. Ua cas Leev Thoos nyuam qhuav tuaj txog, Xam niam twb tuaj coj Xam lawm. Ces Leev Thoos ua ua si ib ntsis Xam nyuam qhuav khiav khiav tuaj txog, Leev Thoos niam twb tuaj coj Leev Thoos lawm. Yog li no ces ob tug phooj ywg no nws tsis tau ua si pov khawv, ces ob tug thiaj sib cog lus hais tias, ua li no, kuv tuaj txog los koj niam twb tuaj coj koj lawm, ces wb tsis laib ua si. Ho koj ho tuaj txog los kuv niam twb coj kuv lawm, ces tsis laib ua si. Yog li no ces hais li no, ib me ntsis yog koj niam tuaj coj koj no ces kuv pab kom tau na, ho yog kuv niam tuaj coj kuv no ces koj pab kom tau wb thiaj tau ua si. Ces yog li ntawd ob tug tau sib cog lus li no. Ces ib me ntsis ces Leev Thoos niam tuaj coj Leev Thoos lauj, ces Xam tuaj hais tuaj ntaus Xam, tuaj ntaus Leev Thoos ces Xam pab lauj, ces Xam pab tau Leev Thoos ces ob tug ua si, ua si ib tav su ces Xam niam ho tuaj coj Xam lauj. Ces Leev Thoos pab tsis tau lauj, Leev Thoos rub los rub tsis tau, ua li cas thaiv los thaiv tsis tau, ces ua ua ces muab nim no Xam coj lawm lauj, ces nkawd tsis tau ua si. Ces yog zoo li txheej niam no, ces tej teeb meem me me zoo li no xwb peb yuav tsis muab khaws coj los ua pob chim los yog coj los ua kev yeeb ncuab. Tab sis txheej thaum ub ces neeg siab nqaim nqaim los sis yog coj nqaim nqaim, ces Xam txawm chim lauj, ces Xam thiaj li yuav mus kawm rov nyob rau Nyav teb los muab Leev Thoos tom noj, thiab muab Leev Thoos niam noj, Leev Thoos txiv noj no ces nim no Nyav Xam txawm yuav mus lauj. Ces Leev Thoos quaj quaj tas zog los ob tug phooj ywg zoo zoo tas zog niaj hnub ua si ua ke, ces quaj quaj ces txog hnub Leev Thoos mus lauj, ces Nyav Xam, txog hnub Nyav Xam mus lauj, ces Leev Thoos quaj quaj ces Leev Thoos tua tau ib tug qaib ntim ib pob mov nplaum, ces Leev Thoos xa Nyav Xam mus. Ces ob tug mus mus txog pog tim kev tim tus dej, ces ob tug mus txog tid ces Nyav Xam txawm hais no, Ab Leev Thoos, wb ua ib sim phooj ywg zoo npaum li no, koj xa kuv tuaj txog txij no xwb deb deb lawm na, es thuav su wb ob leeg noj es koj rov qab mog no ces nim no thuav su ob tug noj tag lauj. Ces Nyav Xam quaj quaj, Leev Thoos quaj quaj rau Nyav Xam ces Nyav Xam mas Nyav Xam npaj siab yuav los muab Leev Thoos tom xwb ces Nyav Xam yeej tsis quaj li. Leev Thoos quaj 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 ces Nyav Xam lawm lauj. Ces quaj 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 tsaug zog kus rau ntawm tus dej ntawd. Ces yog li no ces ob niam txiv Kab Yeeb thiaj nqis saum ntuj los hais rau Leev Thoos hais tias, Me tub Leev Thoos, ua li cas koj yuav mus quaj tag npaum li no? Koj puas paub Xam mus kawm yog kawm zoo los kawm phem, kawm los ua dab tsi? Ces kuv tsis paub na. Xam mus kawm Nyav teb los yuav los muab koj noj, muab koj niam koj txiv noj kom tag, vim hais tias neb yog ib khub phooj ywg los yog ib khub kwv tij kwv npawg, neb tau cog lus hais tias yog koj niam tuaj ntaus koj los no ces kom Nyav Xam pab kom tau, ho yog Nyav Xam niam tuaj ntaus Nyav Xam los no ces kom koj pab kom tau, no ces koj niam tuaj ntaus koj ces Xam twb pab tau, tab sis Xam niam tuaj ntaus Xam ces koj pab tsis tau ces Xam chim ces Xam thiaj li yuav mus kawm nyob rau Nyav teb los muab koj tom noj na. Mas koj txhob quaj quaj, es koj los wb coj koj mus kawm. Koj mus kawm mas koj mus kawm saum, nrog wb mus kawm saum wb kawm 9 xyoo kom tag cuaj tshooj ntug txuj ci mas seb koj los koj thiaj yuav yeej na. No ces Leev Thoos tias, Ua puas muaj? Muaj tiag lauj. No ces coj Leev Thoos mus lauj. Ces coj leej Thoos mus kawm rau saum ntuj rau saum ob niam txiv Kab Yeeb uas tsim neeg ntiaj teb no los ua neej no ces coj mus kawm, ces kawm kawm puv 9 xyoos tag cuaj tshooj txuj ci. Ces rov qab los txog ces ob niam txiv Kab Yeeb hais li no, Leej Thoos, koj puas tau paub xam puas tau los? Kuv tsis paub na. Xam twb los lawm na, nyav xam twb mus kawm nyav teb los txog, twb los muab koj niam koj txiv tom noj tag lawm na. Mas koj txiv ces muab tom noj rau nram qab tsib taug nram lub pob zeb nrad, ib pawg pob txha nram qab pob zeb nrad na. Ho koj niam ces muab tom rau pem qaum tsev pem lub qab pob zeb pem qaum tsev twb muab noj tag tshuav ib pawg pob txha pem na. Mas wb muab fwj kuab muaj tsuas no rau koj coj mus, koj mus txog mas koj xub xub tsa koj niam koj thiaj yeej nyav xam os. No ces muab los kiag fwj kuab muaj tsuas rau Leev Thoos ces Leev Thoos ya nrov vwm saum ntuj los txog ntua ua cas vaj tsev nphob tsus xwb tiag lauj, cub tawg txias to vaj tsev fab hnyo xwb. Ces xyuas kiag nram lub qab zeb nram uas nim no qab tsib taug tib pawg pob txha nrad, xyuas kiag lub qab zeb pem qaum tsev tib pawg pob txha pem li ob niam txiv Kab Yeeb hais tiag. Ob, zaum no nyav xam los muab kuv niam thiab kuv txiv tom noj tag lawm tiag lauj, ces chim ceev lawm. Muab kiag fwj kuab muaj tsuas coj mus tsuag kiag leej niam, ces pob txha hlav zom zaws nqaij hlav zom zaws rov qab tuaj ntag. Tsuag kiag zaum thib ob ces nqaij xab xeeb zom zaws tuaj mus sib ntom tag rov qab zoo li tus neeg lawm ntag lauj. Tib tsuag zaum thib peb ces leej niam sawv tsees rov qab los. Ces los txog ces txawm txia kiag ua ib tug txiv xob nees zoo nraug tas zog ntag, tib fwm txee zoo tsis zoo thiab. Ces tsis hais tias daws fwm txee tso mas mam li muab rau leej niam cab mus muag rau nyav xam mas, txawm ho tsis daws fwm txee ces txawm hais rau leej niam tias, Niam, koj cab tus txiv xob nees no mus muag rau nyav xam es koj thov daws fwm txee los na. Yog koj tsis daws fwm txee ces yuav yeej nyav xam thiab los yuav txog siav me ntsis os. Leej niam cab mus txog ces, ub, ua cas nyav xam ntsia no, Puab, Leev Thoos niam kuv twb muab noj tag lawm na, ua cas tsuas ho cab tib tug txiv xob nees zoo nraug tag mus ntawd tuaj txog ntawd ne? Ub, tus txiv xob nees no mas yuav tsum yog Leev Thoos lawm xwb xwb li ntag. No ces thiaj li muab ua nim no hais tias, Ua me tub, kuv txom txom nyem, koj puas pab yuav kuv tus txiv nees no? Koj yuav yuav li cas na? Niam pog, kuv yuav yuav peb choj nyiaj peb choj kub. Tau kawg los mas. Hais li no, muab kiag rau ces txawm hais, Es me tub, kuv xav hais tias kuv muag tus nees rau koj es kuv nco nco tus nees, thov daws fwm txee mus rau kuv saib dab muag. No ces nyav xam npaub tawg vog ces qhov muag liab ploog ntag ces hais lus ces tej niag ntshua nplaim ntawm qhov ncauj tuaj xwb. Ua cas muag nees tsis muag nrog txee, muag tsiaj tsis muag nrog hlua? Yog li ntawd tus twg yuav yuav? No ces, nim no Leev Thoos niam ntshai ntshai lauj, ces Leev Thoos niam twj ywm rov qab los lawm lauj. Ces los txog ces Leev Thoos hais no, Niam, koj daws puas laib fwm txee? Tsis laib, kuv ntshai ntshai nyav xam ua heev kuv tsis daws tsis laib. Tsis laib los kav liam, yuav txog siav me ntsis na niam na, yog tsis laib fwm txee os. No ces nyav xam coj los pub tau peb lub hlis lauj, ces tus txiv nees mas rog rog pob tw tiaj ntees xwb lauj. Ces nyav xam hu kiag tag nrho teb chaws tuaj ntag, toj xeem kaus nyuj kaus nees tuaj ntag. Hnub no kuv yuav caij kuv tus txiv xob nees no, nej tuaj nrog saib nrog xyuas nawb. No ces no tshais tag nrho, ces hnub tawm plaws kab hais tias li 8 moos 9 moos ntawd ntag lauj, cab kiag rau pem dawj pem tiaj ces nyav xam muab xam xauv tib si ces nyav xam sam plhaw rau saud ces nees mas ceev tsis ceev mas ntaus ntxwm me phem tsis phem mas nyav xam los yeej tsis poob li khov li khov saud xwb ces ntab plaws puag tid los tsis poob li, tiaj ntees tid rov qab los tshwm plaws tim no tsis poob li, tig nraub qaum tshav av nrov zawg tim no txog tid los nyav xam tsis poob li thiab ntag. Tib teb tshuv voos puag saum ntuj rov qab los poob nrov poog hauv pem teb los nyav xam tsis poob li thiab ces ho yau, Leev Thoos tas zog lawm lauj. Ces nyav xam tias, Heev diam, zaum no ces khaws noj lawm xwb las. Ces muab noj lauj, muab tus txiv nees ntawd noj, muab leej thoom noj ces noj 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 twb yuav tag ces ib daim pob txha xiab nkaus rau Nyav Xam hniav lawm lauj. Ces Nyav Xam daws li cas los tsis tau, daws li cas los tsis tau li ntag. Ces Nyav Xam daws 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 kaus hniav los ntshav tas los tsis tau li ces tiaj lias rau nram ntug kwj deg ces mus daws ntxuav daws ntxuav daws ntxuav nrad ces plam plaws poob nthav rau hauv dej lawm lauj. Ces txia ntshis ua ib tug ntses khiav lawm lauj. Ces Nyav Xam txia kiag ua ib tug ntxhuab lawv liag qab mus thiab ntag ces tsawg tus hmob ntses nyob qhov twg muab noj tas du lug. Ces Nyav Xam tawm los ces Nyav Xam tej zaum yuav txhom tau noj lawm los, tab sis thab niam tau. Ces Leev Thoom nyob nram dej ua tus ntses nyob nrad lauj. Ces hnub ntawd ces ua cas Leev Thoom tus hluas nkauj mus ntxhua khaub ncaws, ces tus ntses pheej tib plhaw rau hauv nqaij tiab tib plhaw rov qab rau hauv lawm. Ces tus hluas nkauj npam, ua cas tus ntses no pheej ua li no ne? Yog hais tias koj yog Leev Thoom tiag es koj yog kuv tus hluas nraug tiag koj sim tib plhaw tuaj rau saum kuv tes tiag sob. Cug nphoov tes no, tib plhaw tuaj rau saud tiag. Ces tus hluas nkauj muab nqa los lauj, nqa los ces los nyob lauj. Nyob nyob ces nyob nyob ces deev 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 ces tus hluas nkauj muaj ib plab me nyuam lawm lauj. Ces niam thiab txiv noog los Leev Thoom tsis pub qhia li ntag, koj hais tias tsis paub li xwb ces tsis paub li xwb ntag no. Ces noog npaum li cas los tsis qhia, yeej tsis tau deev hluas nraug, yeej tsis ho tsis muaj ib tug hluas nraug tuaj tham nws li tiag thiab. Ces niam no noog noog tsis tau ces, yog li no tsis muaj neeg paub lawm ces mus hu hlob Nyav Xam tuaj saib seb, tuaj noog seb. No ces lawv tso neeg mus raws Nyav Xam lawm ces Leev Thoom hais rau nws tias, kuv txia ua tus khawm plaub hau nyob saum koj taub hau na, koj muab rhais koj cov plaub hau. Yog hais tias Nyav Xam tuaj txog Nyav Xam tsis paub puam chawj na, ho yog Nyav Xam paub ces koj muab tib ntsawg tom tag xwb puam chawj wb na. No ces txia ua tus khawm plaub hau nyob saum tus hluas nkauj nim no taub hau lauj. Ces mus raws Nyav Xam tuaj txog ntua ces Nyav Xam tshwm plaws tim qhov rooj xwb ces Nyav Xam taw tes nkig qhov muag dub nciab ntag, hais lus ces nplaim tsheej ntshua ntawm qhov ncauj xwb ntag. Plab me nyuam ntawd tseem yuav yog twg twg plab, plab me nyuam ntawd Leev Thoom plab ntag los. Leev Thoom twb yog tus khawm plaub hau nyob saum nws nim no taub hau ne, tseem yuav mus yog leej twg a? No ntag ces tus hluas nkauj tsawv nkaus tus khawm plaub hau saud tib ntsawg tom tag ces ho yog noob yeeb noob hnav ces tsis paub hais li lauj, ntws lug tom tag xwb ces Nyav Xam txia ntshis ua qaib khaws ntag lauj, ua ib pab qaib coob coob khaws noj ntag lauj. Noj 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 yuav tag ces Leev Thoom txia kiag ua plis muab pab qaib ntawd tom ntag lauj. Ib pab plis coob coob muab pab qaib ntawd tom noj ntag. Tom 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 pab qaib ntawd yuav tas ces nim no Nyav Xam txia ntshis ua aub muab pab plis ntawd raws tom ntag lauj. Ces thaum ntawd ces nim no Leev Thoom txia kiag ua neeg, ces Nyav Xam txia kiag ua neeg lawm thiab ntag ces sib ntaus sib tua ntag lauj. Ces sib ntaus sib tua ces sib tua sib tua sib tua sib tua tau peb lub hlis tsis muaj tus yeej tus swb li lauj, koj los tsis yeej kuv los tsis yeej li. Ces wb tsis muaj tus yeej tus swb ces so tso, Nyav Xam dag li no. Ces Nyav Xam yuav txhib neeg mus nqa rab ntaj hwj huaj nyob tom Nyav teb coj los tua uas nim no Leev Thoom no ces Leev Thoom twb paub lawm. Ces txib ob tug tub txib mus ces ob tug tub txib tiag liam ya nrov npees rau puag Nyav teb lawm lauj. Ces mus nqa los ces Leev Thoom txia ntshis ua xam ces ya nrov vws rov qab, lawv liag qab mus nyob tom kev tos ntag. Ces ob tug tub txib tiaj lias los txog ntua ces tsuag tsuag, ua cas neb yuav mus ntev tas npaum li no, muab rab ntaj los rau kuv, Leev Thoom tuaj lawm na lauj. Hais li no, lawv cev kiag rau Leev Thoom lawm lauj. Ces tiaj lias los txog ntua ces Nyav Xam hais no, neb nqa puas tau? Es twb muab rau koj tom kev ne. Tuag lauj, zaum no saub nrab khiav lauj. Neb muab rau Leev Thoom lawm, Leev Thoom txia ua kuv tuaj nyob tom kev tos neb xwb, neb muab rau Leev Thoom lawm ne. Kuv twb hais tias kom neb tsuag tsuag neb nqa los nywj rau kuv no, neb tsis noj lus, zaum no ces peb saub nrab khiav na. No ces niag neeg tsis ncaj tsis ncees lauj, ces lub ntuj los tsis pov hwm, poj koob yawm txwv los tsis pab. Ces ob tug tub txib thiab Nyav Xam lawv sau nra khiav raws dej nqis hav lauj. Ces npam no ces Leev Thoom caum lauj, Leev Thoom caum nruab deg ho ob niam txiv Kab Yeeb caum nruab nqhuab lauj. Ces caum ces caum tau peb hnub peb hmo ces ntev heev lawm, tej zaum nim no Leev Thoom lawv yuav tsis tuaj lawm ces tshaib plab heev lawm ces peb tawm mus ua nim no tshais noj ntawm Nplog zos no tso, peb mam mus dua lauj no ces tawm plaws los tab tom ua ua tshais noj ces hub ob niam txiv Kab Yeeb thiab ua Leev Thoom lawv tshwm plaws ntag lauj. Ces lawv twb nkaus ntaj rau caj dab, zaum no ces koj tuag xwb xwb li ntag na. No ces thiaj li twb nkaus ntaj muab Leev Thoom hlais ces Leev Thoom thiaj hais no, nim no peb ua neeg nyob tsis ncaj tsis ncees ces kuv los yog yeej vim yog lub siab tsis tiaj tsis tus tsis ncaj tsis ncees. Kuv teeb meem me me xwb kuv tau mus kawm nyav teb los muab koj niam thiab koj txiv noj tag. Yog li no koj los koj twb ho mus kawm saum ob niam txiv Kab Yeeb los nrog kuv ua tsov ua rog wb sib ntaus sib tua, kuv twb swb koj kuv twb tuaj yeem khiav tawm teb chaws, koj tseem siab tsis zoo koj caum tau kuv koj tseem muab kuv tua thiab mas txij no lawm tod mas kom ntiaj teb no kom muaj neeg lov ceg lov npab muaj neeg dig muag, kom txhob tau zoo mas kom nim no txhob zoo li yav tag lawm, kom muaj neeg phem neeg tsis zoo ntag na. No ces Nyav Xam foom li no ces muab Nyav Xam tua kiag pov tseg lawm lauj. Ces Leev Thoom thiaj li rov loo los ces Leev Thoom rov los yuav Leev Thoom tus hluas nkauj lauj. Ces Leev Thoom thiab Leev Thoom nkawd tus hluas nkauj nkawd thiaj los ua lub neej. Ces zaj dab neeg no nws los xaus li no lawm. Ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws mloog los xaus li no lawm na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, vam thiab cia siab tias sawv daws mloog tag sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Tus laus los yog nyob kom ntev, tus hluas me nyuam yaus los yog kawm ntaub kawm ntawv kawm kom txawj kom ntse. Tus ua liaj ua teb khwv noj khwv haus los khwv yam twg kom tau yam ntawd raws li lub siab xav siab nyiam li ntawd na.